Caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlacam Nun timi tuzing ah Dungthluntu Lamzin volume pathumnak session 2 tuizarh sung ih kan zirmi thu tawiten nan hnenah forhfialnak thazaang pek duhmi le keimah nun ah ka nunpimi lo hlawm duhmi ka neihmi si. Thlacam nun hi zumtu pawl nunnak ahcun kannih cu a lo thei lo ih kan nunnak hrangah a thupimi a si. Online ah Facebook khalah ka rak ngan ih note fate ka rak nganmi cu ralkap training kai loin zohman ral kah thiam ralbawi ṭuan an um dah lo. Zohman ral an neh thei dah lo. Ralkahnak zir hmaisa loin zohman in ralkahnak ah an feh dah lo. Zumtu nun cu ralkap nun vek a si. Leitlun kan nunnak hi thlarau ral do awknak ah a ummi kan si. Kan innsang ah, local community ah thlarau ral do awknak ah nitinte a tlanglengmi kan si. Kan ruahnak sungah, kan thinlung duhnak ah, kan taksa ruang pumpi parah, kan caan kan hmannak ah, kan pehtlaihmi ah, midang thu kan ruahnak, kanmai thu ah, kan thuanthu ah, kan miphun thu, kan pawlkom, leitlun kan nunnak thawi pehtlaihmi hmuahhmuah hi thlacamnak ih Pathian thawi kan ruat tlang, kan rel tlang hnu lawngah Pathian aw thei nitinte ih kekar dingmi kan si. Curuangah thlacam nun timi tawite ka sim duhmi si. Thlacam timi ah leitlun sakhuami pawl khal thla an cam. Buddhist pawl, Muslim pawl khal thla an cam ve ko. Jews pawl tla, Jesuh Khrih nei lo pawl tla thla an cam ve ko. Cutikah Jesuh Khrih in thlacamnak thu a sim tikah ralrinnak a pekmi thil pahnih te ka sim hmaisak duhmi um. Thla nan cam tikah, a ti. Mi leitlun sakhuami pawl vek ih mipi hmaiah lamzin parah ti awktirnak ih mah le mah porhawknak in thlacam taimami ka si tinak in thlacam hlah uh, a ti. Mi hrekkhat pawl cu lamzin parah, tlang parah, mipi pumkhawmnak ah mi hmai thlacam an uar ih, thlacam sau zetzet an uar ih, kha pawl vek khan thla nan cam lo ding. Thla nan cam tikah nan khaan sungah, nan room sungah lut uhla, nan pindan sungah lut uhla, sangka khar uhla, fianrial tein thla cam uh, tiah a ti. A pahnihnak simi cu zianghman ruat cuca loin, zum taktak loin, mai nunnak a lang si loin, a tak kaa lawng ih suak cucomi kam nal men kha, kha vek kha si hlah uh, a ti. Leitlun sakhuami vek khan. Kannih thla kan cammi cu titak zetin thutak le thlarau in, thlarau in a lo hruai vekin thla cam uh, a ti. Cun kan nunnak thlacamnak cu a lo theih lomi si. Jesuh Khrih leitlun a rat tikah, Pathian Fapa rori hman leitlun a rat tikah, leitlun milai nun hi thlacam nunnak in a rawngbawlnak a thok ih, cross parah thlacamnak in a tawp ta. Zing tinte tlang parah a kai thlacam ih, ziangtik caan ah zo hrangah thlacam ti si len, zing tinte thlacam ih, tlang parah thlacam ih, nelrawn khalah thlacam ih, mipi hrangah thlacam ih, amai hrang khalah thlacam ih, a nunnak Pathian thawi pawlkomnak khalah thlacam si. Amah duhtu hrang khalah a thlacam ih, a huatu hrang khalah a thlacam ih, ziang hmuahhmuah a tuahnak ah, thilmak a tuahnak ah Bawipa Pathian ah thlacam nunnak ih nitinte a nungmi si. Jesuh Khrih dungthluntu hmuahhmuah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a tuah vekin a tuah dingmi kan si. Leitlun a tampi, minung tampi cu thlacam nun kan nei loin, kawhhran ah hruaitu siseh, pastor siseh, mino siseh, nubu siseh, zumtu pakhat kan nunnak khalah, kan innsang kan pehtlaihmi hmuahhmuah thlacam nunnak nei loin zumtu nun timi cu thil cang thei a si lo. Thawthaw loin leitlun ah kan nung thei lo vekin kan thlarau lamah thlacam lo ih nun thei a si lo. Zumtu nun ah ziangtlukin Bible na thei, ziangtlukin na fel na ṭha kha si le, thla na cam lo si le, thlarau lamah na cak timi um thei lo. Kum khat hrangah voi khat, zarh khat sung thla ka cam kei, rawl ul thla ka cam kei, kum khat hrangah ti a ngah fawn lo. Nitinte rawl na ei in, zarh khat sung rawl ei awla, kum khat hrangah zarh khat sungah ka ei ding ti a ngah lo vekin, nitinte thla na cam a ṭul si. Nitinte cat bang lo, zing a thawh hmaisa bik ah Pathian thawi nan biak awk a ṭul. Thlacam timi kan ruahnak ah kan theihmi a dik lomi cu kan pupa rirai bia pawl cun rai an thawi, an khuasia hnenah thla an cam ṭheu. Thlarau sia hnenah, khuasia hnenah, Satan hnenah thla an rak cam ṭheu vekin kannih khavek kha ti ding kan si lo. Thlacam timi cu kan theih sual ṭheumi cu thla kan cam tikah Pathian kan duhmi tuah, kan tuahter ding kha kan tumtahmi si lo. Kan duhmi dil dingin Pathian hnenah thla kan cammi si lo. Thla kan cam tikah tampi cu kanmah kan taksa damnak, kan thinlung, kan ruahnak, thlarau hrangah, kanmah hrangah tiah thla kan cam ṭheu. Kan unau sungkhat mipi hrangah thla kan cam ṭheu. Okay, kha pawl a tel ko, sihmanhsehlaw kha kha number one si lo. Thlacamnak ih thupi bik cu ziang si le Pathian thawi pawlkom awk a si. Pathian a aw thei dingin, Pathian kha kan duhmi tuahter si loin, amah ih duhmi kan theih thei, amah ih duhmi kan tuah theinak dingah sawn ah kan nun hlan awknak, amah thawi pawlkom awknak a si. Ziangruangah tile Pathian a duh bikmi hi nang ih felnak a si lo, nang ih ṭhatnak a si lo. Nang ih felnak, nang ih ṭhatnak, nang ih tuahnak pawl cu laktlak um lomi Pathian hmaiah pakpalawng men, filthy rags, puansan hnawm hnawl vek fang a si. Nangmah experience ṭha pawl cu laktlak si lo. Nangmah ih theinak, nangmah ih ruahnak, hmuhnak, pomdan pawl le na mi fel sinak pawl cu pakpalawng men, zianghman portlak, Pathian hmaiah zianghman suan tlak um lo. Thla kan cam tikah ziang si le Pathian ih a duhmi kan tuah, kan theih theinak dingah amah thawi pawlkom awknak relationship kha number one a si. Ziangtile Pathian in nangmah hnenah a duh bikmi cu nangmah thawi pawlkom awk kha a duhmi si. Cat bang lo ih lo biak a duh, thu lo sim a duh, lo kaihhruai a duh. Na umnak ah, na nunnak thawi pehtlai, na khuaruahnak, na thinlung, na thlarau, na taksa ruang pumpi thawn pehpar in, zovek minung thawn nan pehtlai ding, khuitawk ah ziang na tuah ding ih, ziang na ṭong ding ih, ziang vekin na nung ding timi kha, zovek nupi pasal ziang innsang ah ziang na caan, ziangtin na hmang ding, ziangtin na sumpai, na neihmi, na thil ṭha, na theihmi, na tuah theimi, ziangtin na hmang ding ti kha nitin te lo biak, lo hruai, lo kaihhruai nangmah thawi nun tlang a duh. Pathian a duh bikmi kha na tuahnak a si lo. Pathian duh bikmi kha na fel, fel lo si lo, mi thu na rel kha si lo ih, kawhhran khuitawk na um ih khuitawk ram ah na um timi si lo. Pathian a duh bikmi cu nangmah thawi pawlkom awk kha a duhtu Pathian a si. Cat bang lo ih pawlkom awk kha, nangmah thawi relationship nei, nangmah thawi pawlkom awk kha a duhmi a si. Curuangah thla kan cam timi cu Pathian thawn kan bia aw, kan pawlkom awmi a si. Kan duhmi kan tuahter si lo. Pathian kha shopping list kan pe, Bawipa Pathian, himi, himi in tuah sakaw tiah amah kan fialmi si lo. Amah ih in duh, in tuahter duhmi kha amah kan sut ih kan bia ih, Bawipa, ka nunnak pumhlum hi na hnenah ka rak keng a si. Na ta a si, nangmah ih tuahmi a si, nangmah ih hmin sunlawinak, na thisen ih i leimi nangmah ih ta a si tiah amah hnenah kan apmi a si. Tuihsun ah nangteh na nunnak na ap zo maw? Zingah na thawh hmaisabik ah na duh bikmi le na biak hmaisabik cu amah Pathian si ringring seh. Zan na ih zongah, cunah Saam cangan tun zan ah ka itthat ih, zingah ka tho sal, ziangahtile Bawipa in i kilveng a si, ti vekin zing na thawh vetein, "Good morning, Holy Spirit. Good morning, Jesus. Good morning, God. Good morning, Bawipa, ka Pathian. Tuzing ah i kai tho sual ka lungawi. Tuihsun ka nunnak hmuahhmuah nangmah thawi pawlkomnak caan ṭha i pek aw," tiah thla na cam ding a si. Zumtu unau pawl, kan nunnak ah thlacam loin kan um thei lo ih, kan tumtahmi, kan thlacam tikah kan thinlung ih kan ruahnak ih kan tumtahmi, kan focus mi kha kanmah kan ṭulmi, kan piahnak, kan problem si lo ih, amah Jesuh sawn kha a si dingmi a si. Number one, cumi cu ka lo ca dingmi a si. Let thy will be done, na duhmi, vancung ah na duhnak a famkim peng, leitlun khalah kim ve seh, na uknak thleng hram seh, tiah thlacam in zirhmi vekin uknak thleng hram seh, kan nunnak ah, kan khuaruahnak, kan thinlung duhnak, kan ruang pumpi parah Pathian ih a duhnak vek tuah famkim siseh timi kha thla kan cam ti Pathian thawi kan pawlkomnak a si. Thlacam loin ziangtik hmanah kawhhran thu hrimhrim kha ka lo cah ta ding. Minung tampi in an tuah sual ṭheumi cu kawhhran thu, anmai thu, midang thu, leitlun thu kha anmai ruahnak sung ihsin Pathian hnenah thlacam hmaisa loin an tuah, an sim, an cangvaih tikah an ruah lopi, thil ṭha ka tuah si mang ti an ti lai fangah anmah parah siatnak tampi a thlen ih midang hrangah hnaihnoktu, midang hrangah siatnak kiangkap ah, kawhhran hrangah, innsang ah, anmah nunnak le community society ah siatnak suahtu ah minung tampi an cang ṭheu. Satan ih hmanrua men ah an cang ṭheu. Ziangtik lai khalah Jesuh in ziang a ti, "Ka tuu rual cun ka aw an thei," a ti. "Ka tuu cun ka aw thei si, my sheep hear my voice," a ti. Cunah thla kan cam tikah Pathian aw kan ngai ih, cutikah khan Pathian aw kan theih vekin nitin te kan nunnak a si. Pathian aw na thei, na nung a si, leitlun ah zohman in an lo hnaihnok thei lo ding. Na lungawinak, na hnangamnak, na confidence level, na hnangam daihnak, na hngatawknak kha amai aw parah, Pathian aw parah a si dingmi a si. Cutikah zohman in na tuahmi par, na ruahmi le na ṭongkam, na dinhmun ah khui hmanah na zahpi dah lo ding. Ziangtik hmanah zohman in an lo soisel khal seh, na thuanthu kha an in danglam tir thei lo ding. Pathian ih aw na thei, Pathian in ziang tuahter lo duh timi na hngat aw dingmi a si. Curuangah cun zumtu unau pawl, thla kan cam ding hi nitin te a thupimi a si. Cun thla kan cam tikah a hmaisa bik ah voi tampi kan duhmi kan rel ṭheu. Mi hrekkhat cu phone in biak tikah khin anmah duhmi an rel, an rel, an rel, biak hlanah phone an thla ṭheu. Thla cam tikah two way communication kan ti ding. Pathian thawi pawlkom awknak. Thla kan cam tikah, number Jesuh in zirhtirmi cu vancung ih kan Pa tiah zo a si, amah kha kan address ih Pathian kha zo a si timi parah upatnak, thangṭhatnak, sunlawinak hmaisa bik ah kan thlen hmaisa bik a si. Bawipa Pathian in kan parah ziang a tuah, amah ziang a si, kan parah sunlawinak, amah thangṭhatnak a hmaisa bik ah kan tel ringring ding kha a thupimi a si. Vancungmi kan Pa, na hmin thianghlim seh kan ti. Na hmin cu a thianghlimmi a si vekin Bawipa na hmaiah ka ra tiah amah kan biak ding kha a thupimi a si. Tuihsin Na uknak thleng hram seh tiah Bawipa Pathian kha kan nunnak ah lalnak kan pek ding i, ka khuaruahnak, ka thinlung ah, ka ruang pumpi, ka neihmi, ka caan zatein nangmah ka lal, ka siangpahrang a si, thuneitu na si, ka ruahnak hmuahhmuah khal kha, ka ṭongmi, ka tuahmi ziangkim hi nangmah ka parah lal na si tiah amah lalnak kan pek ding kha amah kan sawm i, amah lalnak kan pek i, total surrender, kan nunnak kha amah kan ap ding kha a thupimi a si. Ṭong na thiam ciamco kha thupi hlah kha, thla na cam tikah na ṭong a sau maw, a thlum maw, a al maw, ṭongkam na thiam maw timi ah Pathian ah kha vek ah a buai lo. Na nunnak thinlung zatein, na ruahnak zatein, na ruangpum, na taksa zatein Pathian hmaiah na pawt ding kha Pathian ih a duhmi a si. Cun kanmah kan duhmi te kan dil theimi kan dil ko e. Nitin kan nunnak rawl in pe aw tiah thla kan cam vekin kan nunnak thawi pehtlaimi kha kan sim tel ko ding. Cun ah na duhmi na sim kha thil tampi lakah thil 10 Pathian thla na cam sile na duhmi cu pakhat lawng siseh. Amah thangṭhatnak, amah sunlawinak, amah cawimawinak, le amah hnen lungawi thu simnak pawl kha ziangtik lai caan khalah lungawi thu sim in thla cam uh a ti vekin ziangtik lai caan khalah lungawi thu sim tetu, thlacam tetu kan si ding kha a thupimi a si. Cun confession, kan nunnak thla kan cam tinten kanmah nunnak ah midang mawhnak kan ngaithiam bang kanmah mawhnak in ngaithiam ve uh kan ti tikah kanmah kan sualnak, midang parah sualnak na tuahmi, Pathian hmaiah sualnak na tuahmi, na ruahnak in, na ṭongkam in na tuahnak seh, nangmah thei cing in thei lo cing na tuahmi sual pawl kha Bawipa hnenah ngaidam na dil i, cuvek thotho na parah sualnak a tuahtu hmuahhmuah kha Pathian hmaiah ka ngaidam zo si, Bawipa ngaidam thei i bawm aw tiah thla na cam ding kha sual phuannak khal kha tel ringring ding Pathian Bawipa Jesuh Khrih thla in cam tikah, in zirh tikah in simmi a si. Cun ziangtikah thla kan cam ding? Thla kan cam tikah pakhatnak cu caan fianhrial te Bawipa Jesuh kha tlang parah a kai i thla cam, zingpi dah thla cam i, thla cam ṭheu. Fianhrial tein quiet time with God tiin nitin tein caan hmang aw tiah ka lo cah deuh. Cumi cu zanlai tla seh, zing ah seh, sun ah tla si thei. Cumi cu zohman ih hnaihnok lonak hmun ah nitin tein Bawipa Pathian thawn caan quiet time, caan fianhrial kha na hman ding ka lo cah deuh. Pakhatnak a thupi bik nitin tein na caan lakah mipi kawhhran na khawmnak le mipi thawi innsang nan pawlkom awknak, midang thawi pehtlaihnak number one a thupi bik kha Pathian thawi pawlkomnak caan hmang awla caan fianhrial te kha a mal bik nai khuai si lo ma minute 15 tal kha Pathian thawn Pathian biak awknak caan hmang aw. Cumi kha nangmah Pathian hnenah na duhmi sim hlah aw, Pathian hnenah thangṭhatnak, Bawipa, ka ruang pumpi, ka khuaruahnak, ka nunnak zatein na hmaiah ka lo hlan si tiah caan fianhrial kha dai tein ṭong lo tein um awla cun na thla na cam i Pathian hmaiah caan minute 15 na hmang silen a tam sawn kha ṭong lo tein Pathian aw ngai aw. Cun Pathian a lo sim duhmi kha ngai awla Pathian ziang a lo theihtermi ta na thluak ah khua ruat lo tein Bawipa, i sim duhmi sim aw tiah thla na hlan ding kha thupimi a si. Na ṭong thiam hnakin na nunnak pumpi kha na ruahnak zatein, na thinlung zatein, na thlarau, na cahnak zatein Bawipa hrangah na ap awk kha Pathian a duh sawnmi a si. Cun thla kan cam tikah cucu a hmaisa bik ah a thupimi caan fianhrial Bawipa Jesuh Khrih in zingtin te tlang par ah kai thla cam caan fianhrial hmang vek kan hman ding kha thupimi a si. Cun a pahnihnak ah cat bang lo thla cam aw ti. Motor na mawng lai, hna na ṭuan lai, inn ah um na rawl na suang lai khalah na ruahnak in cat bang lo Pathian thawn bia aw ringring ding kan si. Bawipa, hna ka ṭuanmi par, motor na mawng te Bawipa i kilveng aw tiah thla cam ding si nawn. I kilveng ti ka thei ruang ka lungawi. Bawipa, i umpi aw ti si loin, Bawipa, i umpi ruang ka lungawi ti sa, lungawi thu kan sim sawn ding mi si. Zohman in nupi nu pawl in na pasal kha, mate pa, mami pa, tuzan cu kan hnenah riak aw ti awla, silole na nu le na pa kha, ka pa tuzan cu kan inn ah riak aw ti awla, mi aa maw si na si, na aa maw si, keimah ka inn si khui a si, ka riak ding lo ti. Thlarau Thianghlim cu voi tampi Bawipa in umpi a thla kan cam ṭheumi khi grammatically, theologically a dik lomi a si. Pathian Thlarau cu na ruang pumpi Pathian Thlarau i temple a si, a biakinn a si. Cun na ruang pumpi ah, na sungah, na ruahnak sungah, na nunnak ah lalnak na pek i Thlarau Thianghlim cun cat bang lo, lo umpi lo caan a nei lo. Pathian i a nai cuangnak caan kha um lo, a hlatnak cuang kha um lo i in umpi cuang caan kha um lo, in umpi lo cuang caan kha um lo. Pathian cu cat bang lo in umpitu Pathian a si. Cun ahcun nitin tein thawh ve tein Bawipa, i umpi ruang ka lungawi, na hmin thangṭhat ko seh. Hna na ṭuannak ah ziangkim na tuan ah Bawipa, i umpi ruang ka lungawi. Na mitthli tlak lai caan kha Pathian lo umpi lo tinak si lo. Na nunnak ah lo zirh duhmi nei kha na tonmi kha mi nan lo huat i an lo relset caan khalah Pathian lo umpi lo tinak. Na rualpi ṭha pawl in na duhdawtmi lo duhdawt ti na ruahmi a lo duhtun caan la kha Pathian lo umpi lo tinak si lo. Khami lai ah Pathian na nunnak lo thleng duhmi nei, lo zirh duhmi nei, na nunnak hmangin thil ṭha tuah duhmi a neih ruangah a si. Na theih ban lomi Pathian tuah duh ruangah a si. Curuangah cun na parah thil a thlengmi hmuahhmuah theihthiamnak kha Pathian ziang a san neih tiah duh timi kha theihthiamnak kha thla na cam tikah Pathian lo pe ding. Ziangtik lai kha cat bang lo thla cam uh timi kha mitsing tengteng kha ṭul lo maw? Motor na mawng lai, hna na ṭuan lai, mit na sing sile cun awn tengteng kha ṭul lo, cat bang lo. Kan khuaruahnak, kan itthat lo paoh cu Bawipa thawn can pang lo i Pathian thawi pawlkomnak nun kan nei ding kha Pathian ih in zirhmi si. Cunah zumtu unau pawl tuisun caan ah ziangtik khalah thlacamnak nun nei loin kannih hi nung thei kan si lo, can bang lo i Pathian thawi pawlkomnak nei thlacamnak kan nei ding kha thupi mi si. Thubuai na nei ah seh, buainak na nei lo ah seh, na lungawi seh, na riahsiat caan ah seh, midang thu seh, nangmai thu seh, leitlun thu seh, kawhhran thu seh, business seh, sumpai thu seh, midang he na ṭong hlanah, nangmah te sungphiat seh na tuah hlanah Bawipa sin hmaisa bik aw. Fala tlangval tla ngaitu nan um selen, fala tlangval na duhmi an um hlanah, ka ngai, ka duh ti nan duh awk hlanah Bawipa hnen nan thinlung ah duhnak ding theihthiamnak na thinlung ah um ve ten Bawipa run hmaisa awla, Bawipa, hi nu hi pa hi ka pasal ding a si maw? A si ahcun Bawipa i bawm ah thla na cam ding a si. Kawhhran ah khuitawk na um ding timi kha thla na cam hmaisa ding i, Bawipa, khuitawk ah nangmah ka lo pe ding, nangmah ka lo rian ding, i duhsaknak ah Bawipa i hruai tiah thla na cam ding i, himi cu Bawipa i hruainak lamzin fiang tein na theihnak na um ding. Hna na ṭuannak ding kha Bawipa khuitawk na ṭuanter i duh tiah thla na cam ding i, hitawk ah Bawipa Pathian tumtahnak nei na ṭuan ding i, ka tik caan hmang ding i, Bawipa caan i pek ding tiah thla na cam ding a si. Cuvekin ziangkim na tuahnak hmuahhmuah tangka na ngah ve tein Bawipa, hi tangka hi ziang hrangah i hmangter duh, zo hrangah ziangtikah, zo hrangah ziangzatin ka hmang ding timi kha Bawipa hnenah run hmaisa bik aw. Na taksa natnak pakhat um sehla Bawipa, hi natnak ruangah ziang ka nunnak i thleng duhmi, ka mi zia ṭha lomi nun i simnak sin i theihtir awla, keimah lamah hi nun i simnak ihsin Bawipa i zirh aw. A si lo hmanah Satan in ka par dik lo zet i i thiatsuahnak a si cun, na sia na ṭha lo hmang i siatsuahnak a si cun, himi ruangah Satan in tumtahmi cu siatsuahnak a si nain, ka hrangah hlawknak ah thlarau lamah man keimah i ka tuah thei lomi hlawknak na canter ding si ka thei tiah thla cam ring aw. Joseph nunnak a unau pawl in an huan zuar thlak, an zuar hlan ah khan tlun lam ah le khur sung an thlak tikah, "Ei, ka unau pawl hin Pathian i tumtahnak famkimnak ding nan tuah rero ti nan thei lo si," ti rak thei cia sehla, hnangam tein a hnihsan men ding si kha. Na nunnak ah mi lo huatu pawl khal in an lo huat lai thla cam awla Bawipa ziang hrangah a si. Ziangtik lai caan ah thla na cam i Pathian thawn nan biak aw ring ding kha Pathian a duhmi a si. Pathian in a na hnenah a duh bikmi kha ziangtluk ca na thiam, na fim na thiam, ziangtluk na fel timi, ziangtluk na ṭha ṭha lo timi si lo, na thawhlawm tam le mal a si lo. Bawipa Pathian in ziangtik lai kha amah thawn nan biak aw pawlkom kha a duhmi a si. Cunah na tangka ngahmi khal kha Bawipa hnenah thla na cam tikah, Bawipa, ziangzat hi biakinn ah ka keng ding, ziangzat rawngbawlnak ka hmang ding i, ziangzat ha ka inn hrangah, ziangzat zo hrangah ka hmang ding ti na ti tikah, ziangtik hmanh tirhfak khal in na um dah lo ding i, thawhlawm na pek ding zat pe thei lo na um dah lo ding i, cun tlasam i aan hai khal na um dah lo ding. Ziangtin na ṭulsammi hmuahhmuah Pathian lo pe ding i, na neih lomi cu na ṭul lomi lawng si ding i, ziangtik hmanah leitlun midang hnen ihsin lungawinak khal kha na hal nawn lo ding i, leitlun ihsin midang kha mawhsiat nawn lo ding, na lungawi lo tikah zohman na mawhsiat nawn lo ding i, Pathian thawn nan pawlkom aw ring tikah Pathian na thlarau diriamter ding i, cutikah cun leitlun hi na pehtlaimi hmuahhmuah hnenah khan midang kha thluasuah petu ah Pathian lo hmang sawn ding. Midang hnen i thluasuah beiseitu, midang i thil ṭha tuahsaktu, tuahsakmi na beisei nawn lo ding i, midang hnen na phut nawn lo ding i, midang in keimah hi in bawm hai seh ti ruahsannak na nei nawn lo ding. Nangmah nun ah midang bawmtu, midang hrangah thil ṭha tuahtu dingah nitin te ka nun hi Bawipa in keimah hmangin thil ṭha tuah duhmi a nei. Ka pehtlaimi hmuahhmuah hrangah Bawipa in ziangha tuahter i duhmi, thlacamnak in seh, thil ṭha tuahnak in seh, ṭongkam thazaang peknak in seh, sum le pai in seh, ka umnak innsang ah ka pehtlaimi sung le khat lakah, ka umnak kawhhran sungah, ka umnak committee ah ka pehtlaimi minung hmuahhmuah i an siatnak ruattu, simtu, thangsiattu si loin, an siatnak tuahtu si loin, an ṭhatnak dingah keimah nun ha Bawipa in i hmang duh timi kha fiang tein na thei ding. Amah thawn nan pawlkom aw hmai lawngah cumi cu nitin te na nunnak fiang tein na thei ding. Na nunnak kha minung tampi hrangah thluasuahnak na si ding. Company hna na ṭuan tikah company ah employer thawn nan pehtlaih awk hmaisak lo a si cun, khuitawk hmanah company ah hna na ṭuan thei lo ding. America cozah ram ah na um theinak dingah cun American cozah in kei ka ram sungah na lut thei tiah casi lo pek, visa lo pek i, reipi na umnak citizenship na ngahnak a cozah in a lo pek hmaisak cu. Cuvekin Pathian i a sersiammi ziangkim parah hin Pathian innsang sung tel na si ding i, Pathian i thluasuah malsawm cen thei dingin cu amah thawn nan biak awk hmaisak ding kha a ṭulmi si. Pathian in nangmah kha lo biak a duh, nangmah thawi pawlkom awk a duh. Cucu thlacamnak nun i amah thawi kan pehtlaih awknak a si. Zumtu unau pawl, kan dungzarh ah Pathian a thu sungah ciah awknak thu kan zir i, Dungthluntu Lamzin Volume 3, Session 1 ah, tucu Session 2 ah thlacamnak i Pathian thawi pawlkom awk pehtlaih awknak thu kan zirmi si. Cumi thu kan zirmi pawl hi midang tla a duhtu nan um selen, online electronic copy kan lo kuat thei. Nitin te Bible share siseh, zarhti te tin khansa zir ding siseh, online khan kan lo kuat thei. Cunah cun hitawk ah a zirhtu pawl kha, cun Sir Isaac a tawlreltu siseh, Steven siseh, Sete Mezili pa siseh, khami ah nan rak contact thei, online khan kan lo kuat thei. Bible a zirmi, thlacammi, cumi cu zumtu nunnak ah thil pathum a lo thei lomi cu Baibal zirmi bulpak thlacamnak nun a neimi zumtu, a nungmi zumtu nunnak cu thlacamnak ei Pathian thawi pawlkomnak bulpak pehtlaihnak a neimi, Baibal i a ciahmi, Baibal siar tengtengmi, cuihsin pathumnak dungthluntu nun a si. Zumtu nun cu thlunmi a nei, dungthluntu midang tuahtu sawng a si. A pitlin tiangah midang kha dungthluntu va tuah sawngtu a si. Thlunmi kha nei lo, thluntu kha nei lo, ngalpak vek a nungmi khi zumtu an um dah lo. Khimi khi Khrihfa diktak an si dah lo. An si hmanah an nunnak, an thlarau cu ziangtik hmanah an cangvai thei lo ding. Pathian thutak na hal lo si ahcun ziangtik lai caan khalah na sungah na thlarau an rawl ngai. Minung khi naute maw upa an si khalen rawl ei ding i an hal lo si len, an ril rawng dah lo i rawl ei duhnak an nei lo si le, an thi, a thi cing ding natnak an nei tinak si. Thlarau lam khalah Pathian thutak halnak a nei lomi, Pathian thu zir duhnak a nei lomi na si ahcun na thlarau kha nunnak taktak um lo tinak si, na sungah thlarau nungmi um lo tinak si. A zir reromi, a ṭhang reromi kan si. Cuvek thotho in thlacam duhnak na nei lo si len, na tisa in cia duh lo ti ka thei. Thlacam nunnak na nei lo si len cu na duh bikmi kha na tuahmi a si. Thlacamnak hi zumtu pawl cu kan nawmawhnak bik, Pathian thawi pawlkom ah hi nuam kan ti bik. Cun Jesuh in number one thupi bik cu ziang a ti? Leitlun ah biaknak sakhuanak hmuahhmuah, Khrihfa ziangvek kawhhran na um i khuitawk ram na um kha si le, na duh bik kha Pathian a si tikah na duh bik thawi um tlang cu nuam na ti si lo maw? Na duh bik thawi um tlang nuam na ti, pawlkom ah kha na khop thei lo cu ve. Pathian kha na duh bik si ahcun Pathian thawi pawlkom ah thlacam kha na duh bikmi a si ding. Khuitawk kawhhran ah an um i, ziang kawhhran ah program, khawm program, mi bupi cangvaih hnakin na duh bikmi cu midang thawi um hnakin nangmah le na duh bikmi pahnih te nan um tikah nan nuam bik si lo maw? Cutikah kawhhran ah khuitawk mi burpi khawm awk hnakin, program pawl hmuahhmuah hnakin nangmah le Pathian nan pawlkom awk kha na lungawinak bik le na hrangah caan sunglawi bik, nikhat ah nai 24 le sungah na caan sunglawi bik na hmanmi kha Pathian thawi nan pawlkom awk thla nan camnak kha si. Thla kan cam tikah milem bia pawl vek hla ralpi a ummi Pathian kha kan biakmi si lo. Milem khi kan thih hnuah kan ton dingmi Pathian kan biakmi si lo. Nitin tein thlarau kan sungah ummi Pathian thawi pawlkomnak biak awknak a si. Cumi nun taktak a neitu cu leitlun ah minung tampi hrangah rah ṭha a rah ding. Na nunnak na thleng awk thei lomi kha na mangbang hlah. Zohman kanmah te kan thleng awk thei lo. Kei khal hi hremang hi keimah te ka thleng awk thei lo. Amah Pathian thlarau lawng ka sungah ummi thlarau lawng ka nunnak i thleng theimi si. I thleng theinak ding cu amah lalnak nitin te ka pek i keimah total surrender, keimah duhnak tanta i amah duhnak hrangah nitin te Bawipa i zirh duhmi ziang ha si. Zovek minung thawi kan pehtlaih khale, khuitawk ram ah kan um khale, ziang ka tuah khale, Bawipa ka nunnak i zirh duhmi ziang ha si, i thleng duhmi ziang ha si timi kha nitin te amah hmaiah cat bang lo i pawlkom awknak thawi ka cat ka zawnmi le ka zirhmi a si. Na nunnak ah Bawipa Pathian kha pawlkom awla na nunnak nangmah te na thleng awk thei lomi hmuahhmuah kha amah in na sungah pawlkomnak hna ṭuan rero, a lo thleng rero a si. Cuvek thotho na ṭhuanthu, na dinhmun ah, na nunnak ah na theihthiam lomi hmuahhmuah khal kha na hrangah ṭhatnak a canter tikah a takin nun tinte na hmusuak ding. Leitlun ah zumtu kan nunnak cu Pathian thawi khual tlawng tlang, nitin tein cat bang lo i tangdor te Bawipa thawi feh tlangmi nunnak a si. Zumtu nau pawl, thlacamnak nun na hawn, nitin te a nungmi na si ahcun Pathian hmai khuk na bil i thla na cam i Pathian thawi nan feh tlang si le, khuitawk hmanah mualphonak siatnak la Pathian ah lo hruai dah lo ding. Nitin te na nunnak ah huham cahnak thawi a khatmi, a thil ti theinak i a khatmi kha na nunnak ah a si ding. Zohman i Pathian i mualpho ding a sersiam lo. Zohman ningzak ding a sersiam lo. Zohman tlasa ding Pathian a rundam lo. Nangmah nunnak kha nangmah i ruahnak hmuahhmuah tanta aw, ziangtile nangmah i ruahnak hnak i a sang sawnmi, a ṭha sawnmi kha Pathian na hrangah a lo retsakmi a si. Cumi cu thlacamnak tin amah thawi pawlkom awknak nun na nei tikah Pathian a lo tumtahsakmi, a lo duhsakmi, thil ṭha sawnmi le midang zohman i a lo laksak thei lomi le siatsuah thei lomi, a lo pek theimi si fawn lo. Cumi kha, cumi cekci kha minung pawl i a cang thei lo ding tiah an ruahmi cekci kha nangmah in, na hrangah Pathian a lo ruatsakmi a si. Cumi na nunnak ah tak a thleng thei dingin tuni caan ah ka lo forhfial duhmi le keimah nunnak ah ka rak nunpimi Pathian lamhruainak, Bawi Jesuh Khrih in zirhmi, Pathian Thutiang in zirhmi zumtu pawl nunnak cu thlacam nun i amah thawi nitin pawlkom aw ding si. Cui nunnak i a tak i thluasuah malsawmnak cu na parah le nangmah na pehtlaihmi hmuahhmuah, na innsang, na kawhhran na umnak, sung le khat na hnaṭuannak, nangmah nunnak sin thluasuahnak cu luangsuak hram seh. God bless you. Nitin tein thlacamnak i Pathian thawi pawlkomnak na neitu si dingin Pathian Thlarau i a lo hruai vekin thlacam vivo nitin tein na nunnak thluasuah luansuahnak a hrampi si ding thluasuah lo hram seh. God bless you. Bye bye.